Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wal akibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, al malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Haratul kiram, para alim ulama wal satid, wabil khusus pengarsa ketua DKM miwah rengrengan sedayana, oge para jamaah sedayana bapak-bapak, oge para pemuda anu kesan hadir anu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina ieu sonten urang hadir di masjid bertepatan wengi Kemis lebet dina sari Sya'ban anu mulia. Ageng harapan mugi-mugi hadir sadayana di tempat sing janten amal ibadah anu makbul anu tampi ka Allah Subhanahu wa taala, sehingga keberkahanna, fadilahna, oge sawabahna melimpah kalian karaos ku urang, ku keluarga, oge ku masyarakat sadayana. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, dina ieu dinten tos lebet kana minggu kahiji sasi Sya'ban, malih anu urang uninga seseueurna lebih mengenal kana nisfu Sya'ban. Jadi seueur anu ngaboro Sya'ban itu pertengahan sasi. Paminingali tanggal ayeuna kaping 7, berarti insyaallah mingguan payun malam Jumat. Berarti Kemis malam Jumat itu 14 malam 15 nisfu Sya'ban. Tangtosna ieu mangrupikeun momentum, mangrupikeun peluang, mangrupikeun kesempatan kanggo urang anu ngedul ibadah gitu, tapi ageng harapan seueur kahoyong gitu. Nah kumaha sakitu mangga urang jemput kemuliaan Sya'ban ini margi memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge urang sayana sering mendawamkan doa beliau dengan kalimat Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa barikna Ramadan wa hasil maqasidana ya arhamar rahimin. Nah doa ieu memang ngagaduhan tilu makna, tilu harapan. Hiji, urang hoyong diberkahan hidup di sasi Rajab, diberkahan sasi Sya'ban, sareng dugi karena sasi Ramadan kanggo nyempurnakeun ibadah, oge dihasilkeun saneskanten pamaksadan urang lahir batin dunia akhirat, tentu dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Margi upami urang mengandalkan ibadah tedugi gitu upami ningali kana perbandingan kahoyong sareng pengabdian. Hanya satu harapan, angin rahmat Allah Subhanahu wa taala nu tiasa mengantarkan urang terkabulna impian, kacapena harapan, tiasa dugina cita-cita. Margi inilah sasayos kadeudeung kanya Allah Subhanahu wa taala. Nanging teu sakedik panginten urang seueur kahoyong tapi teu uninga karena cara-carana kan gitu. Kedah kumaha menjemput bola, kedah kumaha diantarisna adalah ngudag impian nuku Allah tos dipasihkeun, tos canangkan gitu kan. Nah, Bapak-bapak sedaya dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala, ngalangkun kesempatan saya ieu sakedik diantarisna ada satu kalimah yang disampaikan diantarisna adalah dalam kitab Durrah ya, di mana fungsi pemisbat fungsi ya, satu nama ya, nama Sya'ban. Nama Sya'ban itu tiasa berangkat dari 5 huruf, shin, ain, ba, alif dan nun kan gitu. Itu tiasa menunjukkan gambaran profil Sya'ban. Shin adalah menunjukkan tentang asyarfu wa syafa'ah, mulia dan pertolongan kan gitu. Jadi ngandung hartos Sya'ban itu mengandung kemuliaan, senantiasa melahirkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ain, izzah, itu kan keluhuran kemuliaan, keluhuran pangkat, kegagahan, izzatun ya, tiasanya naik darajat. Kemudian juga ba ya, Sya'ban, albiru atau birun, itu adalah perbuatan kebaikan, seperti orang birul waiden, midamal saya ka ibu rama. Kemudian alif, ulfah, berarti lembut, nyaah, dedeh gitu kan sasawiasna. Kemudian nun adalah nur, cahaya.
inilah kesempatan untuk merubah hati orang, merubah pribadi orang, kungalangkungan hidayah ke Allah SWT, ngalangkungan sasi Sya'ban. Dan memang seueur keberkahan Sya'ban, sehingga Rasulullah SAW dalam satu matannya menyampaikan 5 dasumia Sya'ban gitu. Kunaon dinamian Sya'ban tumaros ke para sahabat ya. Ilaun bahasa orang mah para sahabat uningat teu 5 sumia Sya'ban. Kunaon sasih dinamian Sya'ban? Allahu wa rasulu alam. Serta sahabat mangga mung Allah sang Rasul langkung uninga gitu. Nah, Rasul menegaskan ya kunaon dinamian Sya'ban kumargi yatasa'abu fihi khairun kasir. Kumargi nasasi eta berlimpahnya, berkelompoknya, berlapisnya nunamina kasayan di atas sasi. Kan gitu dan itu. Makanya upami urang ayeuna midamal kasayan berlimpah. Kan gitu. Wa fi Rajab bisab'in, wa fi Sya'ban bisab'imiah, wa fi Ramadan bi alfin. Kumargi berlipat. Nah, itu ada bedanya. Upami di Rajab 70 kelipatan, di Sya'ban 700 kelipatan, di Ramadan 1000 kelipatan. Nah, tinggal pertanyaan dasar, bagaimana supaya mendapatkan yatasa'abu fihi khairun katsir? Berlimpahnya pahala yang melimpah, berlimpahnya kebaikan di Sya'ban. Nah, ada satu fungsi ya bulan itu. Nah, di mana Rajab adalah litathhiril qalbi. Rajab litathhiril badan. Sya'ban litathhiril qalbi, Ramadan litathhiril ruh gitu. Tuh upami ditinggali satu isi kalimat ini menunjukkan fungsi. Rajab itu disiapkan Allah sebagai bulan mulia kanggo kesempatan urang sadayana kanggo naon? Ngabersihan nunamina badan. Ngabersihan badan di dieu sanes berarti urang ngabersihan tinu kotor, tinu daki, tinu kesang. Tapi ngabersihan anggota badan anu lahiriah katingali ulah midamal ka padamelan anu awon. Bersih tinu perbuatan maksiat, bersih tinu padamelan awon, bersih tinu sikap-sikap anu membuat orang lain tersinggung. Kan dan teisna. Jadi sapatos tingawitan ubun-ubun nepi ka ibu jari. Nah, semuanya harus bersih. Otak dianggo ngemut anu sae. Soca dianggo ningali anu sae, bersih tinu kaawonan. Kan gitu. Nah, makanya tinu bulan Rajab keneh ya pangpana pemuda rada kiat menahan berbagai macam pengaruh-pengaruh tinu internet, tinu media sosial kan gitu. Nah, urang jagi Pak, urang maos informasi hati-hati jangan mudah terpengaruh. Teu keing gampil kacanakeun awon komo ayeuna atau seueur muncul berbagai ya berselebaran. Nunamina adalah kondisi-kondisi menghadapi politis 2024-nya tunda enggak ini namina pemilu kan itu. Terus itu kan di antaisna. Nah, kaum muslimin rahimakumullah di dia panginten ngabersihan nunamina soca, cepil, hidung, mulut ulah midamal kawonan. Panangan pun demikian, sampean pun demikian, zohiriyahnya seluruh anggota badan kedah bersih tinu maksiat, tinu kawonan. Itu sasih Rajab. Jadi sana sekedar ada peringatan Isra Mi'raj perebut tumpeng kan gitu. Tapi bagaimana membersihkan seluruh pribadi kita dengan ibroh-ibroh tina Isra Mi'raj, aya pelajaran tentang bagaimana membentukkan akhlak karakter anu mulia dan temuan-temuan Nabi kita ketika Isra di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dan termasuk oleh namina adalah salat. Nah, di bulan Sya'ban ini litathhiril qalbi. Kau ngabersihan hate gitu dan teisna. Jadi kemarin mah badan, ayeuna mah hate. Nah, bersihan manah urang supados naon? Ya, upami ayeuna badannya bersih, manahna bersih, mudah-mudahan Ramadan ditathhiru ruh urang janten bersih. Gitu kan? Tah itu dan teisna. Upami badanna tos bersih, hatena bersih, ruhna bersih, meureun urang ke sawal naon? Bakal ngapak, bakal hiber gitu tuh. Dengan leluasanya kan itu, dengan bebasnya. Nah, minimal dina kesempatan simuli menyinggung sedikit menjemput bola keberkahan bulan Sya'ban, keberkahan bulan Ramadan, mangga bersihkan heula manah. Sebab inilah kunci oge kanggo kengingna keberkahan di 10 Sya'ban. Kan gitu. Naon di antawisna bahasa simkuring minimal bersihan hate tinu runtah gitu.
runtah singkatan tinu hiji ria kan gitu. Eta nu paling pokok. Bahwa ibadah orang tetap aya batur teu aya batur, aya nu nyarengan teu nyarengan, aya nu muji teu muji. Kalau sudah saatnya wajib, kewajiban orang laksanakan. Sumping azan, hari ayeuna adan dipermasalahkeun aya ka masjid henteu gitu. Eta kan diandaisna. Benci kepada orang yang ngutak-ngatik adan wajar, berarti orang punya ya akidah kan gitu. Punya kekuatan, punya kepedulian. Yang lebih penting bukan itu, bagaimana orang sumping karena panggilan azan. Itu diandaisna. Ulah sampai demo adan dibatasi, hari adan berkumandang menuju demo ke masjid. Kan itu asa ironis kan gitu. Dan namakan demo azan, azan yang bagus ya tepat waktunya, berbondong-bondong masuk masjid kan gitu diandaisna. Nah, hadirin rahimakumullah, sampai aya satu anekdot kan gitu. Aya demo adan berkumandang tengah masjid. Malah anu salat sabaraha jalmi cenah di jalan. Seueur mah nonton salat deui kan gitu. Nah, nauzubillah min dzalik. Ulah sampai emang itu hal yang benar terjadi. Kaum muslimin rahimakumullah, kaum muslimat rahimakumullah. Nah, ini R. U-nya adalah ujub. Karena ini tersakedik jangan merasa paling hebat gitu kan, ta'ajubnya. Ijabul mar'i, ijabul ra'yi itu penghambat kesolehan. Mal berubah. Kang onaon sumping ka pangaosan, kang onaon urang mendengarkan ceramah misalkan, buat apa kita pengen hadir kalau dina hate terus merasa aku paling hebat. Ya, kan gitu. Oh, geningan si eta, oh materi lagi gitu kan gitu. Saya udah tahu gitu. Nah, di antaisna nu lebih parah mah kalau menganggap orang lain nah tidak sesuai gitu. Ujub, run. Ya, N-nya adalah nifak. Ini munafik yang tidak boleh terjadi. Jadi sifatnya adalah nifak, orangnya munafik. Apa sifatnya? Idza hadasa kadaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Di mana nyarios bohong, di mana janji ingkar, di mana diamanatan khianat. Itulah nifak. Bersihkan dari mana? Ya, ulah banget yang harap hati mungkir gitu. Kemudian T-nya adalah takabur, lebih daripada ujub. Kalau takabur kan sombong. Biasanya sombong itu merasa hebat dan menghinakan orang lain. Takabur. Kemudian ana aniaya. Nah, inilah yang nauzubillah. Dengan sesama muslim malah satu keluarga saling menghantam, saling memfitnah, sampai kekerasan pun terjadi. Nauzubillah summa nauzubillah. Terjadi pembunuhan, ya. Man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala nasa jami'a. Upami sampai terjadi saling bunuh, jami anu ngabunuh orang yang tidak bersalah, maka eta jami sami ngabunuh manusia sejagat raya. Nauzubillah summa nauzubillah. Kayaknya dianggap sepele ya. Pamisum kuring mainan Ramadan kan ayeuna terus mulai menyusun program, Pak. Bagaimana menghadapi Ramadan, antisipasi gitu. Baik itu namina tarawih keliling atau kegiatan-kegiatan keagamaan, pesantren kilat, baik itu virtual atau pipaintan langsung. Sasariosna dulu sing kuring memang di tahun 8 genep tukang tarawih keliling. Ya, kemana-kemana ngiring 10 hari, kadang 5 hari di kecamatan, ya 2 hari kabupaten, 1 hari provinsi. Dulu paling berani sampai jam 1 malam pulang nyalira kanu motor, kanu mobil. Ayeuna mah radanan mikir 2 kali. Sieun naon? Bukan sieun setan, sieun jalmi anu teu gaduh hidayah, nekat kan gitu. Itu yang paling ditakutkan ayeuna teh kana ramena. Seueur kan unamina punten begal dan sebagainya. Boro-boro ka pamegat ka isi pun mangga diambil tasnya kan gitu, ngegaleong ka mana ting cilaka gitu. Nauzubillah. Inilah aniaya namin. Zolim, perbuatan yang sangat berbahaya luar biasa. Tinggawitan makanya anarkis, ya radikal, sampai berbuat yang sangat di luar kemampuan akal, itulah harus dihindarkan. Ada sifat-sifat balas dendam itu nggak boleh. Ya, tunamina adalah terakhir hak adalah hasud. Hasud itu teresep batur untung, benci batur sukses. Ya, lamun aya tetangga sebelah berhasil, wah panasnya bencinya luar biasa sampai menghina. Makanya SMS itu kan senang melihat orang lain susah, susah melihat orang lain nah itu apa yang hasud. Nah makanya mayunan ke kaping sabaraha 15 Sya'ban
itu adalah kesempatan orang minimal lah orang ibadah. Ya, para ulama menganjurkan sholat maghrib, ba'diyah maghrib, kemudian maos yasin tilu wangsulan kan gitu. Satu kali nyuhunkeun keberkahan yasin ieu membuat orang panjang yuswa kanggo ibadah. Satu kali orang maos yasin nyuhunkeun keberkahannya kanggo gampi rizki kanggo ibadah. Satu kali maos yasin orang hoyong kiat iman Islam kanggo terus ibadah. Minimal gitu. Aku mah apa celamun ayeuna 100 rakaat salat malam gitu. Nah eta mah kontak khusus lah anu tos torekat anu kiatnya. Memang upami ningali kajian fikih mah ya teu muncul. Sehingga ada yang menyebutkan dengan bid'ah sajabina. Walaupun demikian intinya adalah saya nama dihidupkan kegiatan Sya'ban. Dulu kan namina salat sunat, ada yang menghidupkan sampai semalam suntuk gitu. Namina apa Imam Abu Hanifah wae 100 berapa rakaat 150 rakaat itu luar biasa orang terbiasa muda gitu. Nah minimal lah ngawas Quran deui ka Isya kan gitu. Ulah sampai orang panginten bujeng-bujeng 100 rakaat tarawih oge 23 hampir tepayu ayeuna mah. Ya sok lamun ditawiskeun mau 23 mau 11 pasti milih 11. Lamun ditawarkan tilu alternatif 2 tilu 11 atau 7 pasti milih 7. Itu dan tidak melihat tentang bagaimana mumpang-mumpung kan gitu. Nah merasa gitu Pak Enten minimal itu. Tetapi ini tidak bisa tercapai lamun manah urang henteu bersih. Komo sampai melakukan perbuatan-perbuatan dilarang, musyrik, ngadu-ngadu, sihir, ramal, minuman keras, kan gitu. Bezina, mutuskan silaturahmi, termasuk oge di antaisna adalah akilu riba, itu kan yang dikecualikan. Tidak akan mendapatkan ampunan Allah upami panginten melakukan poin-poin tadi. Itu yang menghambatnya. Dibersihkan manah, lakukan amal ibadah, hindarkan hal-hal yang menghalanginya. Kaum muslimin rahimakumullah, eta sekedar ngemutan panginten minimal urang ayeuna gaduh rencana lah gaduh kahoyong ya Allah panjangkeun yuswa abdi hoyong ibadah di malam nisfu Sa'ban lebih maksimal. Kan gitu. Dina waktosna ternyata kaoboan, lumayan terus menang pahala niat kan itu. Nah itulah dina Islam mah jadi upami niatna unggul terus kayak ganjaran, kamu lakukan berlipat. Kalau kasayan mah pami kaobonan ya belum dicatat kan gitu. Nah, eta diantaris pami melakukan satu diantarisna. Kaum muslimin rahimakumullah, eta sebagai pengantar diantarisna materi simkuring adalah di masjid sebetulnya masihan motivasi orang serengan belajar tentang bagaimana orang berbisnis secara islami. Itu motivasi tentang berjuang melalui bisnis secara islami. Di Sasih Tipayun, Simul terus ngabahas bagaimana bekerja menurut Islam. Akhirnya orang cobi bagaimana entrepreneur syariah gitu kan. Di masa naon nama istilah teh revolusi industri atau industri revolusi 4.0 gitu nya tetap para pemuda dan apa 4.0. Nah ini kan dina kondisi perubahan ya revolusi industri luar biasa. Ayeuna kan hampir semuanya menggunakan gadgetnya menggunakan handphone, menggunakan laptop dan sebagainya. Hampir nyaris semua orang punya. Sampai tadi mah anu curhat cenah. Nya capek balik di kantor nepi ka imah dicuekeun ku pamajikan, cenah pamajikan ngome HP, leuwih resep kana HP daripada ka salaki. Jauheun ngajemput segala macam. Pas menta cai ulah yang dikaulaan wae terkagok ieu cenah ningalian Shopee, ningalian HP dan sebagainya. Nah, pada saat itu ini memang sebuah tantangan. Makanya orang cobi pahami bagaimana sikap entrepreneur atau wirausaha yang menghadapi di antarisna adalah naon perubahan-perubahan teknologi, perubahan-perubahan zaman. Bapak-bapak saya dimuliakan Allah SWT, aya berapa istilah payanten istilah anu muncul ayeuna sok jadi mata kuliah adalah entrepreneurship. Naon bahasa ayeuna bisnis lah. Usaha gitu. Pami entrepreneur berarti adalah sebagai wirausaha kan itu. Nah eta payanten di antarisna berwirausaha. Upami entrepreneur syariah
Kan upami entrepreneur itu wirausaha cirina naon? Bisa mengembangkan, memproduksi, ya, memanage tentang produksi-produksi baru. Jadi tiasa inovasi gitu kan, menciptakan produk-produk enggal, sekaligus pemasarannya dan penentuan modal usahanya. Maka entrepreneur syariah berarti orang anu bekerja, berbisnis, berwirausaha sesuai ajaran Islam. Eta intina mah. Ulah sampai pada teknologi berkembang, orang panginten mengikuti zaman tapi teu mengikuti aturan Islam. Itu intinya. Mari sakitu ngalangkungan kesempatan ieu. Dulu memang pengajian-pengajian jarang membahas tentang bisnis. Ya, bagi komo di masjid mah nggak boleh kan gitu. Nah, tapi sebetulnya itu masuk pada konsep muamalah, konsep ekonomi kan gitu. Ada di kitab-kitab fikih tentang kajian-kajian ini ya, sudah diantaisna. Kaum muslimin rahimakumullah, mari sakitu kedah kumaha diantaisna adalah orang yang disebut dengan entrepreneur syariah, wirausaha anu memang islami. Intinya adalah minimal sesuai dengan surat An-Nisa ayat 58. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasula wa ulil amri minkum. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. Ayat ini paling tidak masih penjelasan setiap orang, setiap jami anu bekerja, berusaha, bisnis, hoyong islami adalah satu, ati Allah. Anu kedua, wati rasul. Anu katilu, wa ulil amri minkum. Minimal 3 indikator. Jadi jami anu berjuang, berbisnis, bekerja, apapun bentuknya, anu syariah, anu mengamalkan ajaran Islam, kan ini atas musim, Mbak. Ini yang booming kan BSI, Bank Syariat Islam, kan itu ya. Jadi aya ekonomi syariah, ya, aya akuntansi syariah, seueur itu mulai muncul ya hal semacam itu. Nah, orang lagi sami kami berjuang bekerja secara islami disebut dengan entrepreneur syariah adalah satu, ikuti aturan Allah. Itu nu kahiji. Ya ayyuhalladzina amanu, hei jaminu ariman, atiullah, kan itu. Ikuti aturan Allah, taatilah Allah Subhanahu wa taala. Ini dominasi yang pertama. Jadi standar anu kahiji, ciri jalma anu berjuang atau berwirausaha islami adalah mengikuti aturan Allah Subhanahu wa taala. Anu kedua, wati'ur rasul, mengikuti aturan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu katilu, wa ulil amri minkum, mengikuti aturan pamarentah. Jadi 3 hal ini sejajar. Kenapa? Ini seolah memang sama hukumnya. Taat ke Allah wajib oke taat ke pamarentah gitu kan. Taat ke Allah wajib taat ke Rasul wajib oke taat ke pamarentah. Makanya di dia orang kedah 3 hal menjadi standar. 3 hal jantan indikator. Di mana orang hoyong kenging keberkahan, ya minimalnya 3 hal tadi orang perhatoskeun. Makanya dalam surat Al-Jumu'ah ditegaskan bahwa di antawis amalan dianjurkan Allah SWT, ya ulah sampai panjang menimbulkan madarat. Di surat Al-Jumu'ah ayat 10 Allah menegaskan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa idza qudiyatis shalatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Wa idza qudiyatis shalah, di mana atas beres melaksanakan salat, fantashiru fil ard, ya, bertebarlah di muka bumi, wabtaghu min fadlillah, pilarian fadilah Allah, ya, wadhkurullaha, sereng kedah dikir ka Allah SWT, ya, wadhkurullaha katsira anu seueur la'allakum tuflihun. Mudah-mudahan anjeun janten kenging kabagjaan. Di masa ayat tadi sahawe jamin anu hoyong kenging falah misinya, visinya hoyong kenging tercapai kebagjaan,
kan bahasa falah itu bagja disebutnya lahir batin kan gitu. Makanya orang yang ngajak azan itu adalah ngajak untuk midamal kabagjaan kengingna kabagjaan haya alal falah hayu urang udah keselamatan dunia akhirat. Nah sahaja anu hoyong kenging namina al falah keselamatan kabagjaan kesuksesan dunia akhirat hiji ida qurbiati sholah tadi itu kan berarti mendirikan heula sholat sebagai wujud taat kepada Allah. Nu kedua fantashiru fil ar bertebaranlah di muka bumi ya. Ibnu Katsir dalam tafsirnya itu nomina bertebaran adalah berdagang, berjualan, berbisnis gitulah maksudnya, bekerja gitu. Namanya itu pangtasyiru untuk bertebaran berarti berkerumunan gitu kan, kemana ngalut kayak itu gadi sanes. Tapi pangtasyiru fil ar artinya bekerja di muka bumi ini silahkan sesuai kemampuan masing-masing. Anu kaduana adalah wabtagu min fadlillah pilarian nunamina rahmat Allah SWT. Katilu anu kaopat wadkurullaha katsira seueurkeun dzikir ka Allah SWT. Nah jadi sholat dulu terus efektif bekerja, terus bekerja niatan milarian ridha Allah, terus jangan lupa tetap emut ka Allah SWT dzikir anu seueur. Nah saya berarti orang panginten di damel wirid baik kan gitu ya. Dzikir itu tiasa emutan, dikir khofi lisan yang tidak kedengaran, bisa oge jahar dengan keras kan itu tangtos menyesuaikan itu diantarisna. Nah itulah diantarisna jalmi anu bakal kenging la'alakum tuflihun kenging kabagjaan. Nah kaum muslimin rahimakumullah tangtos panginten diantarisna urang hoyong uninga gitu nya naon diantawis pada melan langkung utami pada melan anu langkung panginten tersebut istimewa ditinggali dina hadis yang riwayatkan ku Al-Bazzar dan disahkan atau disahihkan oleh Hakim. Di antarisna adalah an Rifa'at bin Rafi radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam suila ayul kasbul atyab qala ya amalu rajul biyadihi wa kullu bai'in mabrur gitu. Janten dina ieu hadis katampi ti Rifa bin Rafi radhiyallahu anhu Nabi SAW kantos ditaros pada melan anu kumaha anu paling sae anu paling afdol Rasulullah ngawaler nyata adalah amal rajul biadihi pada melan hiji jalmi dengan hasil usahana nyarira gitu. Jadi pada melan anu sae pada melan anu sae itu adalah usaha sendiri. Bukan tapa, ini nggak tapa. Budak makan tinggal tapa, yang duit tinggal tapa gitu, minta ke bapak gitu. Ya makanya kirang saya itu teh sebetulnya nama. Ya al yadul ulya khairun min yadi sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Jadi naon anu masihan langkung saya ketimbang anu namprak. Jadi memang orang teh ini gampil tinggal namprak tapi itu kurang saya. Yang abdulnya tangan di atas gitu. Di anu kalebet mulia nu paling saya telah tangan di atas ketimbang tangan di bawah. Pemberi itu lebih hebat ketimbang peminta-minta. Nauzubillah kan gitu. Makanya nu paling saya adalah hasil usaha orang. Kenging kerja keras orang, kenging damal orang, hasil berapapun hasil perjuangan, hasil kerja keras nyalira. Bukan hanya mengandalkan toma, pamasihan, simsalabim, kan gitu, komo hasil undian. Nah itu kan, tadi aja tangan di atas lebih hebat. Al-yadul ulya khairun min yadi sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Lamun orang masihan, alhamdulillah. Lamun orang nampi di pasihan, tampi entong. Tampi, nyanakna ti luhur, hatur nuhun. Dicomot. Jadi itulah sahariosna Rasulullah adalah usaha nyarira. Bade sae, bade awon, yang penting halal. Ya kadang kali hanya sebatas media kan gitu. Dari segi masuk silih sangki. Aduh, si eta mah beunghar ningali wow. Ningali kasabna, ningali kekayaannya. Padahal di balik itu ada yang kurang kan gitu. Nah, si sangka lah namina rezeki makan
aya nu nyangka bahwa orang bahagia ku harta melimpah, orang bahagia dengan jabatan yang tinggi, bahagia penampilan. Padahal bahagia itu yang dinu mana kan itu. Tadi ini makanya di antaranya Rasulullah mengatakan usaha biadihi, usaha dengan tangan sendiri. Nah, ini nyata adalah wakul bai'in mabrur, setiap jual beli anu mabrur. Anu sae gitu nya. Jadi ini kan istilah mabrur kan dianggo kanggo haji biasanya kan. Haji mabrur, hajah mabruroh. Nah, Rasulullah menyebutkan kul bai'in mabrur. Pada melan anu paling afdol adalah jalmi anu bekerja dengan tangannya sendiri, oge anu setiap ical galeuh anu mabrur. Kenapa disebut mabrur? Nyata adalah mabrur itu asal kata birun, barro ya biru kan, birun. Lamun jamaah haji disebut haji mabrur, nyata sebelum haji dan sesudahnya ada peningkatan. Lamun saya meh haji ke masjid temung sekedar lohor jeung asar gitu. Nah, terus hajian mah maghrib isya subuh ke masjid. Ya, anjal mah awam mah tibalik. Ya, sampai meh ke Mekah rada belang betong. Terus di Mekah teu ka masjid-masjid. Sebab geus cenah di masjid Mekah jeung Madinah eta 1000 rakaatun. Jadi gaduh simpanan kan gitu. Padahal mabrur itu dari sisi sikapnya, perilakunya, akhlakna. Semakin baik tidak kan gitu, semakin saya tidak. Nah, gitu pun dina ical galeuh. Mabrur itu yang tidak menimbulkan goror, penipuan, tidak mengecewakan orang lain dengan cara yang baik. Gitu diantarisna. Jadi inilah yang disebut dengan kul bai'in mabrur. Makanya diantarisna adalah keberkahan dalam jual beli. Sakumaha painten disebutkan di nasasaya hadis al bai'ani bil khiyar malam yatafarraqa fa in sadaqa ya wa bayyana burika lahuma bi baihima wa in kadaba wa katama muhiqqat barakatu baihima. Tah ieu sasawiasna. Jadi pentingna orang di dalam kasayan teh ada yang namanya khiyar. Khiyar itu kan boleh untuk memilih kan gitu. Apakah barang ini jadi atau tidak gitu kan, boleh pilih gitu. Tapi sebelum berpisah kan itu. Pamitos berpisah mah ya wayahna panginten eta mah resiko ical galeuh gitu. Kalau panginten nuju ieu ada semacam komunikasi ke lamun awon kumaha geus gentoskeun. Nah, bade milih nu mana bisik ieu anu itu wae pilih heula, pilih beli naon istilahna mah di dalam karung kan gitu. Nah, tidak jelas kucing dalam karung teh kan gitu. Maka harus yakin heula, itulah khiyar. Jadi ada kesempatan untuk memilih. Fa in sadaqa wa bayana, di mana jujur anu dagangna jeung ngajelaskeun anu saresna, tah burika diberkahi eta teh. Tah ieu mah panginten beas teh rada sakedik awon, da saab katiisan. Ieu mah sae bedana 1000, nu ieu mah 7000, da rada awon ieu mah 8000. Tah ieu kondisina tingali heula, tah luhurna kieu handapna kieu, tah nu kitu anu diberkahi. Ieu mah luhurna sae tengahna anu arawon pan gitu. Tah eta mah berarti naon? Tadi di antaisna wa in kadzaba wa katama. Nah, lamun bohong nyumputkeun maka disitulah dicabut keberkahannya. Nauzubillah min. Naon wujudna nyata istilah naon? Ya, usaha terus tapi tidak mendapatkan keuntungan. Jadi usaha teh capek tapi asa teu katingali hasilna kan gitu. Ya, kan gitu. Baheula cenah zaman Gus Dur Megawati cenah usaha gedur teu boga bati cenah. Itu kan diantarisna jawab sabab naon tidak berkah itulah diantarisna. Taya anu sebut panginten usaha atapi ical galeuh anu mabrur. Nah, kaum muslimin rahimakumullah, makanya di dia diantarisna adalah naonnya entrepreneur anu sae memang harus mengikuti petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, nu kumaha diantarisna panginten Rasulullah anu icalan nya. Tadi diantarisna anu mabrur. Bagaimana orang yang panginten icalana jujur, mabrur? Nah, jaminan Rasulullah sallam at-tajirus suduqul amin ma'an nabiyyin wasidiqin wasyuhada. Wow, luar biasa. Pedagang yang jujur dan dapat dipercaya, pedagang anu jujur tuluy dipercanten konsumennya
maka eta bakal digugahkeun jaga di yaumil kiamah disarengkeun sareng ma'an nabiyyin sareng para nabi wasiddiqin para siddiqin wasyuhada sareng para syuhada. Itu di antawisna keberuntungannya. Jadi upami tinggal ka dinya mah sanes sekedar usaha dohiriyah, tapi ada di balik itu yang disebut dengan falah, bagja dunia, bagja di akhirat. Sekali orang mendapat untung tapi dengan tidak jujur, siapa yang akan berani lagi datang untuk membeli? Kan gitu. Itu di antawisna dunia can kantenan kaudag, akhirat apalagi kan gitu. Tapi orang ayeuna dengan icalan jujur, dengan baik, dengan ramah, ya performan oge meyakinkan, maka orang akan senang. Kadang-kadang punten teka bita oge teu hoyong ningali penampilan anu dagang teh satu tega we kan gitu. Da teu hoyong teu niat tapi ku karunya gitu nya ku resep nampi dan sebagainya. Akhirnya kan balanja oge gitu. Dan tiasa terulangi kembali ka ituna. Resep dinya mah pelayanana sae gitu. Ya kan gitu. Ya, apapun itu namina. Jadi dalam perdagangan segala macam bisnis apapun memang di sini adalah namina pelayanan, itulah anu priyogi diperhatoskeun. Kaum muslimin rahimakumullah, dan ternyata jami anu sae pelayanannya baik itu adalah bisnis, pedagang, jasa ya ataupun yang lainnya, maka itu adalah mendapatkan limpahan keberkahan sekaligus kin digugahkeun di akhirat dengan bersama-sama orang-orang yang disebut dengan syuhada, anak para nabi, syuhada sareng solihin. Kaum muslimin rahimakumullah, nomor sakitu panginten ieu di antawisna intinya orang sebagai entrepreneur syariah mengikuti Allah, mengikuti Rasul dan mengikuti pemerintah. Namun di antawisna mengikuti pemerintah, nah saat ini di antawisna adalah munculnya apa? Teknologi itu apa? Jadi industri revolusi. Ya, disebut industri revolusi 4.0 lah gitunya. Ya, di antawisna adalah memang segala macamnya terus ditandai ku data internetnya dengan teknologi yang memang sudah sangat familiarnya. Di antawisna berkembangnya berbagai macam media lewat gadget, lewat teknologi. Nah, makanya di dia orang kedah melek, kedah naon menyambut kedah siapa. Jadi upami urang ayeuna nungguan we nya. Kadang-kadang kan sok hawatos upami ayeuna dulu mah kan aya pasar kaget. Pasar yang memang bukan pasar tapi rame gitu nya. Tadinya kan mulai radanan, mulai berkurang. Kamu ku PPKM teh kan gitu. Nah, sehingga orang lebih banyak menggunakan inilah teknologi. Ya. Jadi segala macam tuh lewat HP we. Kudu ngingki gitu kudu ka mana kan gitu. Dan ada yang memang mudah ya dijangkau, mudah dilakukan, ada yang memang harus dikunjungi kan gitu. Ya di antawisna panginten di dia minimal ada publikasi gitu kan. Jadi ngagunakeun HP teh sanes sekedar kanggo komunikasi. Sanes sekedar kanggo informasi. Sanes sekedar kanggo lihat statusnya. Tetapi di situ menjadi media kanggo bekerja gitu. Makanya kan seureuna mah pamiram ucap icalan kan ai baheula mah nya ngabitan HP wah segala tuangun dipoto di publish gitu. Aya nu nyeri beuteung ya, sakit perut ya, segala macam kan diungkapkeun kan gitu. Nah, nu manfaat lah kan gitu. Ya, ya mau segala rupi dimunculkan. Nah, minimal urang gaduh produk apa? Foto ya mangga anu priyogi kan gitu ya, silahkan mau dikirim, mau dijemput, mau gimana kan gitu, ada istilah COD dan sebagainya. Nah ya memang orang kedah mulai muncul ya. Kadang-kadang orang mah loba orang luar negeri, loba Cina dan sebagainya, orang teu payeuna. Nah orang harus imbangi dengan menguasai teknologi. Itulah memang anak-anak muda kedah dipungsikan. Jadi upami ayeuna bapak-bapak, ibu-ibu ari calan gitunya, taros anak muda, kumaha yang gunakeun HP, ya hoyong nguningakeun ieu supaya uningaeun gitu nya. Kan enak mah nu balanja di mana-mana. Ya, bahkan luar kecamatan, luar kabupaten. Pami urang ayeuna teu aya nu ngingkig ngaduikeun tiasa ngagunakeun ya, media yang lain kan gitu. Nah, ka pesen cau tiasa dikirimkeun sabaraha hari kan. Eta pesen cau kirim ka mana? Ka Garut. Wah, jauh teuing.
Nah, tapi dah emang orang seneng kan gitu. Aya teu seneng mah di manapun. Ya. Ya ternyata kan mun upami urang ayeuna misalkan ningali dina naon istilahna Shopee, dina Lazada, nanya itu kan tidak semuanya dekat. Diklik di mana? Oh, di Jakarta. Diklik itu Surabaya. Kok orang legok nu belanja nama kan gitu. Tidak melihat dari mana-mana nah. Aya ongkir dan sebagainya. Tanya pengintan sasariesna Mas Simkuring, bagaimana kita mensikapi ataupun menyambut semua itu? Ya intina memang kedah gaduh ilmu. Nah, eta intina mah. Sokarunya gitu nya anu pedagang aralit, pedagang di kampung, boro-boro HP Android gitu, HP jadul ge meneh hese gitu nya. Tara nganggo gitu. Nah, di dia panginten sasariesna mangga Simkuring, satu sisi orang kedah tetap melaksanakan ajaran Islam, sisi lain orang kedah menyambut perkembangan zaman gitu. Nah, di antarisna apa produk orang dikemas dengan baik, tampilan dengan baik, diinformasikan dengan baik, itu pemasaran marketing anu sae. Nah, tentu dipertimbangkan dengan kosna, dengan modalnya, sehingga tidak merugikan, tapi justru menguntungkan gitu. Kayak pami bengkel kumahanya eta. Bang hampir kan buat jika Anda ingin nyaman ya datanglah hadir ke bengkel kami, depan kami ada masjid, ada pecel lele, namun itu sebutan. Jadi bisa nyantai dan pelayanan insya Allah kan gitu. Nah, itu akan menarik gitu. Jadi memang sasayosna tidak cekap ku hanya sekedar nangkring, tapi ada informasi ya dengan pelang lah, dengan apalah kan gitu. Itu sasayos dengan upaya untuk menjemput rizki gitu kan di antarisna ku ngalakuan ikhtiar. Nah, kuma orang upami bade menyambut perkembangan teknologi seperti itu ya bahasa modern mah painten hiji orang kedah ngagaduhan smart foundation, kedah ngagaduhan kecerdasan dasar. Minimal tiasa muka HP, ngotak-ngatik HP, tiasa aplikasi handphone dan sebagainya kan gitu. Ya memang orang priyogi uninga gitu. Mung anak-anak muda ayeuna anu paling menguasai itu semua. Ya kan seperti ya video, ya YouTube itu ini kan TikTok macam-macam. Orang mah apalah kan teh kotok gitu. Ya kan sudah banyak hal-hal yang di luar kemampuan orang. Wah, bapak-bapak apa internet oke tepati apa internet, nah apa internet. Ya, kornet, internet gitu ya. Luar biasa ini di Andres. Nah, makanya orang kedang gaduhan kecerdasan dasar. Anu kaduana emang smart process, kedah ngaduhan kecerdasan dalam melakukannya. Ya, bagaimana amaliyahnya, bagaimana prosedurnya kan gitu. Ulah sampai lepat ngintun, ulah sampai lepat teknis kan gitu. Sebenarnya upami ayeuna kan ngadata diingkig mah mungkin dibuat surat cantang tos sadena tiasa ngisi kan upami kapungkur sebenarnya ngadamel heula format dikirimkeun suratna di print heula dikeretik deusian paena mah gampil kan tuh ngadamel link kan gitu deusian semuanya ngadata ustad dai kamtimas 177 beres dalam 2 hari kan kirim pusing kuring mangga eusian tinggal klik eusian gitu terus pinuh di komputer sim kuring kan gitu telah diingki dalam waktu singkat biasa kan itu. Nah itu di antarisna jadi memang kedah memiliki kemampuan dalam itu semua. Jadi ada Google Form gitu istilahnya kan sebagai guru misalkan kan teka bayang dengan cara teknologi daring sekarang simuring kan upami ngajar di SMA di kuliah ya seperti bertemu padahal kan simuring di rumah masing-masing di rumah kan bisa dengan Google Classroom, bisa dengan media-media sanes kan gitu, ada Google Meet, ada hal-hal program lain lah tiasa dikembangkan. Nah itu kan diantarisna karena memang teknologi. Lamun teu kitu urang teu tiasa naon ngajar, tiasa menyampaikan ilmu teu tiasa gitu. Tapi makanya panginten sasayosna urang harus memiliki kemampuan dalam prosesnya. Tah oge panginten smart connectivity artinya kedah mampu melakukan jaringan. Orang panginten aya HP na sae, HP na anyar, mahal, Android, teh pulsaan. Nyambung-nyambung. Ya, atau orang di leuweung di gitunya sah oge kan gitu. Tapi di antarisna panginten berbagai hal ya minimal kemampuan dasar dalam penggunaannya ya prosesna sekaligus panginten koneksina. Bapak-bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, itu paintenlah sekilas di antarisna tentang bagaimana orang menghadapi kehidupan saidinten intina anu kahiji painten mangga
urang bismillah sesuai payanten takdir ti Allah SWT, urang menjemput rezeki urang masing-masing dengan harapan yang maksimal, sugesti anu optimal, pada melan urang mung sekedar wasilah. Ku ingkigna ti bumi kaluar oge bawa rezekina langkung seueur ketimbang anu berbisnis secara rapih, tapi urang priyogi oge logika dikembangkan dengan usaha yang real dan nyata. Nu kadua di antarisna adalah usaha urang memang kedah didasari syariah. Ini adalah nilai-nilai Islami. Intinya urang mentaati Allah, Rasul dan aturan pemerintah yang bermanfaat. Anu katiluna tangtos urang mencoba melakukan yang terbaik. Kalaupun memang disebutkan oleh hadis ayat 2 rupi, intina pada melan hasil usaha urang apapun profesi urang. Petani, pelayan, pedagang, sejabina mangga. Nu kadua, karena Rasulullah adalah sebagai orang yang memberikan contoh, beliau memang sebagai tajir, sebagai pedagang, tetapi pedagang yang mabrur. Nah, kuncinya untuk mendapatkan itu adalah kejujuran dan kepercayaan orang lain. Karena Rasul adalah bisnismen unggul, bisnismen yang ulung, ternyata sampai keluar negeri, dimulai remaja sampai dewasa. Beliau luar biasa. Simkuring cantiasa. Emang Simkuring tahun 87, 88 memang sempat itu, Pak. Sempat di bidang bisnis. Jadi ada BMT, aya nunamina naon istilah nama sektor real gitu. Simkuring ngadu perusahaan sampai 7, Pak, di saat itu. Tahun 87 sampai 7 kendaraan ngadu pada canikah. Non margina ke kuping di angkot, Pak, Simkuring di kopeah di sasarung aya gadis duaan ngobrol, aya mana ke boga kabogoh encan cenah aya ge cenah santri abdi mah teu minat cenah santri di baraban pulhu paling kayak gitu cenah. Tadi dinya panas teh. Ternyata sekeliling di Bandung, di metro segala macam seueur nu baleunghar teh ti nol geuningan. Ya, tinggawitan pedagang hanya dorongan satu dorongan, tambah lagi jadi bosna kan gitu. Ya memang orang terbiasa langsung angka ke 10 kan harus 0 dulu, 1, 2 dan 3. Nah, digeluti itu memang gitu. Sempat menggeluti itu, ya memang berbisnis cuma satu masalahnya adalah orang Islam belum siap untuk megang amanah gitu. Kita diandais na pang-pangna dina simpan, pinjam gitu. Ain nambut paheula-heula, ain mayar paese-hese gitu. Tah eta painten makanya mudah-mudahan urang tetap dina kondisi anu pinuh keberkahan. Cuma nu kadua, ayeuna mau tidak mau kondisi zaman tos benten gitulah intina mah. Mayunan teknologi, perubahan teknologi, perubahan perkembangan zaman memang kedah adaptif dengan perkembangan zaman. Kedah menyesuaikan diri. Sasawisna adalah di antawisna ngalangkungan media seperti gadget, handphone, adalah laptop dan sebagainya. Urang manfaatkan dalam mengejar keberhasilan kita. Makanya painten urang menggunakan anak-anak muda, ternyata orang-orang yang saat ini zaman hidupnya mereka memang sedikit menguasai itu. Kaum muslimin rahimakumullah, painten 2 rupi etan kapihatur, painten daya waktos ditambih tadi tentang menghadapi nisfu Saban. Cakapnya painten sementawis ningali kue terus ngicepan tadi gitu. Nah, rupina panginten hapunten kasuhun, Simkuring teu maksimal ngaosna dina waktos, mudah-mudahan inti nama sanaos kirang maksimal, mugi tetap maparidan keberkahan ka urang sayana, ku hadirna wungkul, ku sumpingna wungkul, ku linggihna wungkul oge, mudah-mudahan sing melimpah pahala urang, padilah urang salasosna disebut dengan 700 tikal gitu. Mung panginten harapan Simkuring ulah ngemut ka payun, Pak, tapi ngemutna ka pengker gitu. Rajin ayeuna bulan Sa'ban ngaos di Ramadan, Syawal lop teu aya deui. Sabab naon? Pan boga 700 kamari gitu. 700 kalian ngaji gitu. Padahal urang ngemutana ka pengker 700 ka awonan bawa-bawa seueur ti budak lamun di etang kan gitu. Mudah-mudahan 700 kasayan ngahapus kana 700 ka awonan terus kalangkung. Amin ya rabbal alamin. Dupina panginten etan kapihatur hatur nuhun kana salut perhatosana. Hapunten kakirangana kanggo doa mangga Pak Ustad diteruskeun. Mudah-mudahan urang sayana sehat walafiat, berkah hidupnya, digampilkeun rezekina, digampilkeun kasabna, dijembarkeun manahna, urang keng keberkahan tinggal Rajab, Sa'ban oge Ramadan,
kalian urang di atasna tetap kenging munamina dah pitulung Allah semata sapaosna tebih tinu balai musibah tebih teu sales kanten gangguan sadayana. Amin ya rabbal alamin. Sakitu kapihatur hapun kasuhun wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.